Hello Harja agus fáilteúmh isteach Cultúlan McAdam ó Fiach. Is me sé cuiimhní chahal agus mu an seo nniu chun ceilú a dhéanamh ar lá idirnáisiúnta na man. Agus am hananta inniuta in cheoltar trasa níhána a go getabug intinstún fina sihir chéin agus fan wants at eici leis an Cultúlan. So dús le crasa beidir gneartha linn fan ibar a bhíonn síl agus tain. Is ceoltar mé agus seanim ar an iad mhór. Agus támag fólam na peib ilan. Níl sin first? No, níl a chur bhí. Agus go hairthe na mrá, bhil ní mór an mrá ag seanim ar na bhíní. Ach má chéad leis ba é an bhlút. Agus gur thosaí tú ag seanim mar an ad mhór? Well, tógó i London mé, so ar an scóil i London. Bhí sim mór san iad mhór go hairthe, so dóla mé sa scóil é agus an sin rinn me céim ceol ag ollscoil na Banríona an seo in Melfáiste agus ba é ceol clásicach, so thosaí mé le ceol clásicach agus inné sin tháinig mé hiag an ran dahí me géir an seo agus thosaí mé le ceol tradiisiúnta. Agus inis is fearlam ceol tradiisiúnta. Well, sin an prior to win. Agus aberlum fan chéidir gur tháinig tú beidir isteach an seo ag an Cultúlan nó go dté mar tháinig tú isteach ar an éit seo an céad le? Well, an céad ar bhí mé le cara do bh cuid Marcus Ó Kennedy agus bhí an radio an seo Radio Fáilte. So tháinig muid sa studio agus dabhairt mé ar na rudaí an sin agus bhí sé arrós ar fad ní acha mé ribh sin studio radio. Agus an sin coupla bliain níos muile thosaí mise ag deanú clárcha Radio Fáiste. Agus an sin is stoithe gur chaid tú chudmhór am an seo idir an radio, an bhílan beidir, an chapa lower, Aberlin fe chudníl chud na heispar sa bheogad an seo thar na mlínta. Well, tháinig me hiag ceolcórmacha. An ceolcórm is civan is lena leis an píbere Robbie Hannon agus an fid le Paddy Glachan sa gallery agus bhí sé ribhnálaigh agus bhí na silse an sa gallery agus an ceol, like ceol an scoch. So is áit intach jazz de ceol mar is intach bug é, so tá tú gar den na ceoltarí. No, is jazz an mothú sin is do go muid a crónig sin fel lethir náhfuil na ceolcharma agin. Agus bhain teart eile a bhín so gin gomin minic atá dar nói buí ar lína na na session cheol an seo a han sehern agus bhí tú héanaí de bonse lá siúd thar na mlínta. Bhí me cardú le éfa ní réan agus rinmid an session sa cafe tróna de sachan ó am go ham. Agus má gig dearannach bhí sé sa cafe an seo beidir. Na menardín? Agus an sachan rih an díon glasáil COVID, so bhí sé ita ciúin agus aisteach ach, tá sé jazz go gurbé an gig dearannach a bhí agam le éfa le má cara mór. Sin é is jazz an cefne sin a bheith agad go cinnte. Agus is dóthe mar deirtú gur éit waithí seo den cheol, go dté mar chur an éit seo le eispras ceol sógate am firste. So go dté mar chur an Cultúlan le cinil síl ceol sógate mar sin? Bhí sé intach jazz an seo mar is cafe é ní teachtarúne, so tá sé i bhád níos ciúin an ceol a seanim agus bhí an seo i réithan tróna. So, bhí sé jazz an siún a seanim ní sin hí mé is sin eile. Tún bhí muid ag fólam tún as leir hidden fermanna, so tún as contae fermanna. So, dólam éfa cuidmhór tunes nach ró ag daoine eile agus dólam mé cuidmhór so, bhí muid abalta iad a seanim an seo agus rudaí ura a dheanú an seo. Well, is deasta le leistal go cinnte. An tú i gcónaí i géirí a bheith i do cheoltóir agus tú fás níos? Tá. Is civan lom bhí me gabhar is mai le ma hismathirí ceoldramaí agus bhíime a gabhar nóla go bhhain creidim ar ceoldrama as an idal. Agus bhí ceolóran an ag seanim lena athránaí agus dabhairt mé ar agus bhí daoine ag seanim ar an iad mhór agus an sin bhí mé a géirí an iad mhór a ólam.
Is mai go an cebne sin agus gusáan sin má. Agus bhrú ceoltaríonn sin cinneal a spráig do chud ceol th na mlínte. Yeah, well, na munseirí ile go bhí agam go háirithe dahí a géir an seo mé fáiste le de cuidhór flítadóirí a hosaí sa rang atá aige. Cuidhór like mar Brandon O'Hare mar hampla, like hosaí sé le dahí blianta ó hin. So is muinse intach mai agus rinn me cead lena le cuidhór ceoltarí caile mar Louise Mulcahy, Harry Bradley, Conal O'Grada, Hammy Hamilton. So yeah, bhí cuidhór munseirí mai agam. Yeah, bhíon teirt. Beidir gur seán ponte gur ceirtí sa lu gur hosí me sin mar nád a ggóir fásta a níl me sé in é land norm a na ceoltarí le sin gur lútaí is léchar iad do chuid an cheáil agus an ad a ggóir, so is dóhé gur an teirt tar na mlínte a bheith na deanta. An seaan gethir bí a matit ó de híal ceáil mar cinil buc fonsaí? Well, bhí siad just inta just bheith seanim na léchar seo. Mar in gil clásicach níl tú ag seanim le níl is ní Roma ag seanim le James Galway mar. Ach, le ceol tradiisiúna is féidir le bheith a hí le daoine mar sin. Bhí me le Harry Bradley in Nunagáil ar a bháin, like bhí sé rós agus. Tá siad intach flathúil do na daine tá fólam. So tá sin imta tábhatá. Gcéannte agus chuirn go mór le eispras agus le taithí agad i gcultain cheáil. Dé do bhil fe cinneal mar ten na ré in san cheáil, beidir in san cheáil tradiisianta mar tusa is sin fullthir ach an bhain na ré a hantas as a chuid sihir agus as a chuid ceáil do bhil. Yeah, well, níl is agam mar bhéon tá orm go ró na fér intach muinse lumsa. Ní ra fábanna agam agus sprág siad mé bheith fólam chuidí siad lom gomór like mar dahé má winter. Ach, tuigim go bhfuil fábanna am beidir nuair atá antaragid a gceist beidir. Níl is agam ach bhí an pe cearna agam mar a bhí ag na fér sna session a bhí agam. So, bhí an tá orm ach rinn úna monachan mar hampla taide intach mai faoi na fábanna a bhí agus inné fair play win níos mó mrá sa gradam ceol mar hampla agus tá banna ceol le mrá a bhhain ar an telefís agus tá sin intach táhachtach go bhhecin caileannaí go bhfuil mrá abalta é a dheanú ar an staite agus go méid session an ach chean na mrá I gcónaí ceol tradiisianta, like bhí na mrá ag seanam like Julia Clifford, Mrs. Crotty, Miss Johnson ar na PB Ilan. So agus rinn Louise Mulcahy into my taide faoi pibere mrá ban pibere sa sean agus bhí mrá ag seanam ar na PB Ilan is just ní ro is agin. So tá sin into tábhatá. An dóil le gohfuil sé teirta afa go bhfuil muid a cantar seo bhfuil go bhfuil na cuairtaí fair play on, go bhfuil muid ard le fan ard ban a theingim ar an radio, an bhfuil sé teirta don cheáil go méon na cuairtaí seo I go ré? Yeah, creidim go bhfuil. Ach tá sé tábhairta fásta go gurb an rud is tábhairteach an ceol agus níl is cuma má tá ban nó fearr an sin. Like an rud is tábhairteach is an ceol agus go bhfuil na daoine ag seanam na ceoltarí is fearr agus is cuma faoin fearr nó ban. Agus tásúil agam go leabhhain béise mar sin agus níl rud é. Sin é nach mé muid cinneal nach mé áin a bheith ard le faoi. Luití Louise Mulcahy sin an bhecinn tú eisiom mar cinne eisiomlar sugit ó hiú na mréide? Tá, cinnte. Agus is daoine intach flathúil é támuid cardúil like ar Facebook agus ridme cuidhór cadlanga an ceolcóm déarnach rastal mé ar ba é ag Glasgow agus bhí sé ag deanú ceolcóm duna ban fébere in Albin. So bhí sin intach simil. Agus bhí cuaige fébere as éireann agus
Peabody as an Alban Foster. Dáráte, nó is jazz an Cangleton a bheith an fásta cinse. Is dó hé agus mu ne sé gon sír ar an bhlíon a bheogin dar nói hu na Jean Glaslathe agus pandem COVID-19 a bhaim mar ahan grade an síl. A go dé mar a thuise a bhaim ar cníil ibar sogatéin agus ar cheol sogat. Well, tá sé miltenach. Cahí mé rá, like níl session an chail mé cuidhór do má fé. Like, you know, bhí session réalta agam gach seachtain agus inis fuac. So, you know, tá sé jazz go bhfuil an cultalan agus áitna eile ag deanú rud ar líne donna ceoltarí, má tá sé inta Jackar. Agus níl is agin cahur a méise mar a bhéise nó má méise mar níl is agin mar féidir le títhe tabanne be oscailt se réist, you know, tá sé intach Jackar. Agus fásta tá sé Jackar gan bheith senim le daoine eile má seo an rud is tabateach de ceol tradiisianta creidim níos mó na ceol clásicach beidir. Like, is an session tá tú a caint le daoine eile, tá tú ag fólam tunes óra ó daoine eile agus mana bhfuil tú ag senim le daoine eile tá sé inta Jackar. So bhála ima éine, like, tá sin Jackar. An dúir le go meidine a haint cinneal céthú táirte is tá an ceáil agus na hálainne nar nachhfuil siad agin inar síalta. Tá barna mórnach. Agus an dúir le go bhfuil golóir dhéanú cinneal chun codú le lehéidse nó le ceoltarí eile an bhfuil golóir dhéanú chun codú le a na pandéime seo. Ní dóilm go bhfuil sé táhachtach don réaltas in na réire, like, go háirithe leis an airgid mar cuidhór in na ceoltarí tá siad self-employed, so ní rá siad abalta an airgid aisle, like a benefits to universal credit no mar sin, tá sé inta Jackar agus an réaltas ag rá caithí tú like retrainál a dhéanú, like, you know, basanna a teamaint a rudí mar sin agus, you know, ní ecan siad go bhfuil an ceol tabachtach go bhfuil, you know, eilíontóir eile tabachtach. Scoil na háiltar seo dí go cinnte. So beidir is míú a maihan seo beidir inné COVID-19 agus nuirta sinar fad imige an ré ó agus sinna bhés as ar ggóir, go dé chuid na planana na sprecanna atá agatsa in san taí. Well, tásúil an go mé na session an a réist agus you know, bhhailm ma session a aileráis, like ma session réalta. Mar sin, you know, bhí sé a rós just go ró session dúsa inné blianta a gobar agus a clachtú agus, you know, bhuailú le daoine agus deanú gachrad an session a bheith agam, so tásúil agam go fillí sin. Ba bhrálam rud a hafid beidir ní dhearna mé albumm go fóil, so ba bhrálam é a dhéanú agus tá sim mór agam sa ceol i gcontaí formánach, so tá ag smíonú rud a dhéanú le ceoltarí as formánach agus nílachum ceol idir Belfáiste agus formána a dhéanú. Ínta, well bhí me chuneil síl am áfan sin ar fád trasad, bhí me síl go mór leis agus dar nó ag síl do session ceáil leis a hotlein agus an ibar ar fád a bhín idir leha agat a gur míl maigit a slúirtan inniu de le idirnáisiúnta na man. Tá fáil séró in maigit. Show set in Amos do Machara mór Aoife ní Rian. Show coupla cornfipa a dólam mé ó Aoife ó gcontaí formánach. Cornfipa Leias agus cornfipa Eddie Duffy's.